Diyos maray na aga sa indo mga tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, anubina, kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image, and these chosen islands remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our works, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us.
Jesus, graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness and faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall open unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad ang mga makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kiminagin marahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming may bibirikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayin mo kaming magkalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang satuyang intensyones para sa banal na Eucharistia nguyan na aga. Iyon mga minasunod, pasasalamat in honor of San Lorenzo Ruiz ni Rosie Asupardo Cantara and family, para man sa birthday ni Engineer Victor Daet, dulot ni Annabel and Vincent. Igwa man na pasasalamat si Giselle Asaytuno and family, as in para man sa birthday ni Tess Abisado. Igwa man ni espesyal na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asupardo Cantara and family,
Special na intensyon man si Judy Remelin Lee para kay Catherine Marie Salarson to pass the Physician Licensure Examination 2025. Dulot ni Maria Rebecca Barce. Igwa man na special na kahagadan si Jusel Asaytuno and family. Special intention for the safe travel ni Maria Helen Bicalier, asin an sa iyang pamilya, para man sa mga minasunod na kalag Eduardo, dulot kan Mendoza family, Sky, dulot kan Nas family, Froilan, dulot ni Rose Asopardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Anesita asin Nestor, dulot ni Jean Mirandilla, sa kalag ni Mercy, dulot kan Napili family, asin man sa kalag ni Ligaya, dulot ni Annabel asin ni Vincent. Matinog na po ang tapos. Good morning. Good morning. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. aldaw na Lunes, pinupunan niya to ang sa tuyang simana sa mahal na Diyos, kaya kita nagkakatiripon ngunyan, nagtataong onra kita sa mahal na Santo Niño. Maghagad kita nin kusog tanganing an sa tuyang pagtubod, siring sa Santo Niño na nagdakula, padagos man ining magtalubo, asin mag-mature. Special ko man na idinudolot ko ining Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa kuyang lolo na ngunyan iyo ang anibersaryo kan sa iyang pagkagadaan. Ngunyan bidbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang magsabi ngunyan, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay, naan sa imong grasya, manginutan, asin magsunod sa mo. Asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marhay. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong agi, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos, asin himateo niyato, an enot na babasahon.
ginuno sa kapinunan kan surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Hali kay Pablo, oripon ni Kristo Jesus, inapod na maging apostol, pinili sa pagrukyaw kan marhay na bareta ni Diyos, na itinuga kay do sa paagi kan sa iyang mga propeta sa mga kasuratan. An marhay na baretang ini, manunungod sa aki ni Diyos, nasusog sa laman, gikan sa pamilya ni David. Manunungod kay Jesucristo na sa tong kagurangnan, nasusog sa Espiritu nin kabanalan na yaon sa iya, pinagrukyaw na aki ni Diyos, pano nin kapangyarihan, sa bagsikan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Huli sa iya, inako mi ang biyaya asin ang pagkaapostol, tanganing irukyaw ang pagsunod sa pagtubod. Irukyaw sa gubos na banwaan na pagano para sa kaumawan niya sa iyang ngaran. Saro kamo sa mga banwaan na iyan, kamo inapod na maging mga sakop ni Jesucristo para sa gabos na yaon sa Roma, mga padangat ni Diyos, mga inapod na maging banal, mapasaindo ang biyaya asin katuninongan nagikan sa Diyos na sa tong Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Bagong awit-awiton sa kagurangnan, huli taguminibus yan in mga ngangalasan, ang sa iyang tuong kamot asin banal na takyag, nagdara sa tuya nin kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan, ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan, narumdoman ang sa iyang katotoohan asin pagkamuot, sa harong ni Israel. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaaban ang kaligtasan ni sa tuyang Diyos, maugmang mag-awit sa kagurangnan ang gabos na runa, awiton ang sa iyang kaumawan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Matindugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tao nagtiripon sa palibot ni Jesus sa sinagsabi siya sa inda. Ang mga tao ngunyan na panahon, mga maraot na tao, nagahagad ni sarong tanda, daing tanda na itatao sa inda, kundi ang tanda ni Jonas. Si Jonas sarong tanda para sa mga taga Ninive. Siring mananaki nin tao, tanda para sa mga tao ngunyan na panahon. Sa paghukom, ang reyna sa kahabagatan mabangon, kasabay kan mga tao ngunyan na panahon. Asin ipapakundinar niya sinda, ulita siya napadigdihali sa puro kandaga sa paghimati kan dunong ni Solomon. Asin uya digdi ang saro, naurog ki Solomon. Sa paghukom, ang mga taga Ninive mabangon kasabay kan mga tao niya na panahon, asin ipapakundinar ninda sinda. Ulitaan mga taga Ninive nagsulsol sa hulit ni Jonas, asin uya digdi ang saro, naurog ki Jonas. Mga tugang ang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Happy Monday. Ang mga tao nganyan, sosog sa Ebanghelyo, mga maraot na tao. Ngata, naghahanap nin tanda, alagad, daing ibang tanda na itatao sa inda, kundi ang tanda ni Jonas.
Ini ang mga tataramon po kan sa tuyang kagurangnan when he was addressing the people of his time. And sa paghiling ko po, kadaklan na beses we are also guilty of this. We often ask for signs sa mahal na Diyos. Iyo baga, tawi daw ngaya akong tanda, kung iyo na talaga niyan, magiging agum ko. Tawi daw akong tanda, kung aakuon ko ngaya ining trabahong ini. Tawi daw akong tanda, kung kaipuhan ko na talagang mag-diet. Minsan, pagkamundo, nasasalakan pa ki mga superstitions. Di ba? Naghahanap kita ng tanda. Kung ano-anong tanda ngaya yan. Tapos na ang kinapan. Tanda ngaya yan. Nasiring kayo niyang mangyayari, mauran, mainit. Dakulon kitang tighihiling na tanda. Naramdaman ko may sarong lalaki ka ito. Tig-challenge sumahal na Diyos daa. Tigtuturo sa langit. Sabi niya, aber daw kung yaong ka talaga ngaya dyan sa langit, tawi daw ako ning tanda. Taod-taod may nahulog na sarong buok na nyog. Dinanggad sa may tapat niya. Suminabi baga sa Diyos, para ngaya nag-intremis. Ang tighalat ko kuta ngayang tanda, ang tigi-expect ko ngaya, text message from heaven. Minsan mga tugang, mina-expect kita nin tanda. Do not expect God to send you a text message from heaven when He is always showing you mercy daily. Urual daw, nagpapahiling na siya kan pagkaherak sa imo. Dahil niya nahiling na tanda ito, bako sa payo niya nahulog, kundi isa sa iyang side, nahirakan, asin ililigtas siya, kan sa tuyang kagurangan. Kaya ako niya naaldaw, igpapagirumdum kita kan sa tong kagurangan mga tugang, na ang mga tanda, yao na po, signs are already there. God has been speaking all along through everyday events and people around us. O ini, anong mga tanda ini? Ining paglinog. Kaya baga urual daw na sa namay bareta, in paglinog. Bagyo. Mga pagbaha sa palibutan. Anong nahihiling tang tanda sa mga bagay na ini? Sa paghiling ko po, nangangapunan ini sa tuya, nin padagos na pagtubol, konversyon, asin nangangapudan po ini sa tuya, nin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Kung minsan daita na-appreciate sa tanda, tabako ito sosog sa tuyang expectations. Iba kayang tanda ang tigkahalat niya to. So, ining istorya kan Ebanghelyo. So, mga tao sa Ninive nagsulsol dahil po kan ipinagtao sa inda ni Jonas na mensahe. And we have more than Jonas here and mismong ang satuyang kakurangan. Kaya lang, minahalat pa kita nin kadakol na tanda bago kita magbakli, bago kita magbago. Lalong-lalo na pag-eleksyon, we become forgetful. Yung baga po, ulit-ulit na ang simbahan nagpupurahaw. Nagtutukdo, magpili nin mga maray na leaders, pero iyo ban baga kiraray ang mga napipili ta? So mga kurap, so mga mahilig sa ghost project, di ba? Tapos tiringara kita pagkatapos. Dahil kita natatawan ng leksyon, dahil kita nababasa ang tunay na mga tanda. Minsan, sabi nga ni Kayan, ang estudyante maadal sa napagmadali ng exam. So driver, kan jeep, nararaya sana kung nadadakop kan enforcer. Pero most of the time, dahil kita nahihiling na dapat kita mag-observe kang dapat. Kortesiya, lalong-lalo na dyan sa Kaya dakulon bagang mga nangyayaring road rage. Diba? So, ngunyan pigpapagirumdum po kita na ang tunay na konversyon, nangangahulugan po ini na kita
padagos niya itong namimidbidan, asin naririkognisar, an kamot kan mahal na Diyos na nagtatrabaho sa rual daw, sa mga ordinaryo sana, bako mga extraordinaryong pangyayari sa satuyang buhay. Kaya, ano ang challenge kan satuyang ebanghelyo sa to? Number 1, maratana ka mo, iyo na inis, pangrimate. Yan. Number 1, challenge. Be alert to God's sign in people. May mga tawong pigpapadara sa tuya, tanganing magtao sa tuya nin tanda. Asin iyan na tanda na iyan, itinatao yan sa paagi nindakan sa tuyang kagurangnan. Dahil mo pagpasipara, baka sa imong barkada nagtaram sa imo, nin sarong magayon na advice, listen to them. Diba? Baka may nangyaring unfortunate sa imong buhay, na-scam ka, that can be a message or sign for you sa paagi nin mga tao. Ikadua sa paagi nin mga events. Sabi nga ni Ken, stop waiting for the extraordinary events before acting on what is already clear. Minahalat kita, kaya kita nin, kay puhan tang linugon, kay puhan tang bagyuhon, bago po kita mamuot, bago po kita mahiro na maglingkod, bago kita mahiro na magtiwala asin magpatawad. Rumdumon ta po na ang mahal na Diyos, dahil man minapaagin in tanda sa paagin in sabihon ta, kikilat. Minsan, ang mahal na Diyos, sa paagin in mga silensyong pangyayari sa satuyang buhay, minapahayag kan sa iyang sadiri sa to. Asin garibaga itinutukdo niya kita sa sarong dalan na dapat niya to lakawan. Garitig sasabi niya sa tuya, oy, this is the way. Walk in it. Diyan ka maglakaw. Diyan ang dalan, pasiring sa kahadean ng Diyos. So, stop asking. Stop waiting for a miracle or sign sa imong buhay. Sa paggiling ko, we are the sign or miracle that God wants to show the world. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Pamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod, kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamipi, kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo, tanganing huli kay ining mga gibonin maimbod na pagpamipi, makaabot kami sa langit noon na kamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong itaas espiritu, ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, batalo sa sinakakaligtas,
nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na samong kagurangnan, sa pagkamuot sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya diwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ni kanang gadan banal, burabo din gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, papanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaili, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo kapos asin mag-inom kaini, taini, an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Hindi ang pag-ibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa milog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan sa mong Santo Papang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumduman niya to sa special na paagi itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi sa loob kining misa, kasabayan sa tuyang mga kapamilya na miyembro kan sa tong pamilya na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Special kong ginigirumdom, ang kapahingaloan kan kalag ni Sergio, Kunikunda, Eden, asin Nicolas. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako as sinda sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimipi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahan si San Judas Tadeo, ang sa tuyang patron, asin kabos na santos, na kaitupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo sirigman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga aninsiring sa langit.
Ansamong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tagawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan. Warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baking danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabik, katuninongan, winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ikan na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Smile, ihiras niya to sa lambang saro, an tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaherahi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaherahi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos. Uya si Kristo. Nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Tanda nin pagkabuot asin sa tong kaligtasan. Paladan kitang uya digdin na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibig kita. Kagurangnan mapakumbaba kaming nagaarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami, kan urog kabanal na hawak asin dugo, gibuhaman kaming makihira sa buhay na Diyos noon. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kabos. At kagurangnan mapa sa ito. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita kabos, kan Diyos na mamumuton asin may herakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Your kingdom, Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Thank you and good morning.